Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying ten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau yawng a ntsa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw tutnawng e hkam la lu nga u ga law. Dai hpaw kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, wudang ntsa na ga 27 hta na, nambat 3 ga hpe anhte rau sha bai kalang bai n-gun jawm la ga. Yang gaw Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw shi ga 27 hpe tsun ai. Dai hta, dai hpaw anhte rau sha hkam la na gaw, lai wa sai ten hta anhte langai hte lahkawng hpe hkam la ngut sai, ya gaw masum ngu ai ga Yesu hpa baw tsun ai ta? Ndai hpe anhte rau sha kalang bai jawm hkam la let n-gun jawm la ga. Luka laika daw kaba 23 kaji 43 hta e kaning nga tsun ai ta nga jang e, shaloi Yesu gaw, nang ngai hpe teng teng, shaloi Yesu gaw, ngai nang hpe teng teng tsun de ga, dai ni jang nang ngai hte rau Hparadisu e nga na rai nga ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Yesu Hkristu wudang ntsa hta jen noi da hkrum ai aten, shi a bai de hkra de dum ya lahkawng hpe mung jen noi da ai, ngu hpe mu, anhte mungga hta mu lu ai. Rai yang gaw, ndai gaw langai wa mi gaw Yesu hpe roi ai da, mungga hta yu shaloi gaw roi ai nga na tsun ai. Wudang hta noi nga ai dum ya langai mi mung, nang gaw Hkristu n rai nni? Na hkum dai hte an hpe mung hkye la mi, ngu nna shi hpe roi wu ai. Dai gaw Yesu Hkristu nambat 3 ga hkaw gaw hpa baw tsun ai ta nga jang e, dai ni jang nang ngai hte rau Hparadisu e nga na rai nga ai, nga hpe tsun ai. Ndai gaw dai ni anhte yubak lu ai shinggyim masha ni myit mada shara n nga masai ni a matu, Yesu Hkristu gaw myit mada shara naw nga ai, ngu hpe e, anhte hpe tsun nga ai re. Dai gaw dai ni yubak lu ai shinggyim masha ni yawng hkra hte gaw yubak a shabrai si ai ngu ai ari hpe hkam la ra na, hkam sha ra na ni hkrai re. Dai majaw shinggyim masha ni law law gaw, dai kaw na lawt lu na matu, tinang dang di dang dep ai hku na, lam amyu myu hku na, shakut shaja taw nga ai dai ni shinggyim masha yawng hkra hte gaw, rai timung, shinggyim masha atsam de gade shakut timung, dai yubak a shabrai si ai ngu ai ari kaw na anhte lawt lu na matu n mai byin ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw dai ni anhte a gawng malai shi si hkam ya ai lam gaw, dai a majaw re. Dai majaw, dai aten hta wudang ntsa hta jen da hkrum ai dum ya lahkawng kaw na langai wa mi gaw Yesu Hkristu hpe shi tsun ai. Kaning nga tsun ai ta nga jang e, shing nga nhtawm, shi gaw, Yesu e, nang na a mungdan hta du wa yang, ngai e dum rit law. Yesu Hkristu hpe e, jen noi da hkrum ai dum ya langai wa mi gaw shi tsun ai. Yesu e, nang na a mungdan hta du wa yang, ngai hpe dum rit law. Yang gaw, dai ni anhte a myit mada shara, anhte a myit manoi shara, anhte a kamhpa shara gaw Madu Yesu Hkristu re. Dum ya wa gaw shi a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, shinggyim ningmu hku na rai yang, shi hta myit mada na lam hpa n nga sai. Shi a asak hkrun lam si na aten du taw sai. Shi hpe hkye la lu ai kadai n nga sai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw Madu re, hkye la Madu re ngu hpe e, shi kaja wa wudang ntsa kaw nga taw nga ai ahkying aten hta, jahkring mi na laman hte hta shi Yesu hpe e kaja wa kam ai shaloi, shi na asak hkrun lam myit mada shara bai lu la ai, lawt lam hpe bai lu la ai. Shi na asak aprat gaw dai kaw htum mat na matu re ai, rai timung, Yesu hte hkrum ai shaloi, shi a asak hkrun lam gaw dai yubak a shabrai si ai ngu ai ari kaw e n hkrat sum mat ai sha, dai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu ai. Dai gaw hpa majaw da nga yang, shi na asak hkrun lam hta e dai Madu Yesu Hkristu hpe kaning re ai ahkying aten hta rai timung, masa lam hpe n yu ai sha, Yesu Hkristu gaw kaja wa dang di lu ai, hkye la lu ai wa re ngu hpe e, myit mu myit hkut shi a myit kraw lawang e hkap la ai a marang hta, shi dai hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Dai yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mu lu ai, n mu lu ai lam, lam mahkra hta e, anhte hta e yak hkak ai lam ni, kyin dut ai lam ni, matu tam n mu ai manghkang ni law law, dai ni anhte hkrum sha na re. Kalang marang dai ni anhte ni baw pyi n lu sharawt na daram, hkam sha ra ai tsin-yam ni, yak hkak ai lam ni, dai ni anhte kaw hkrum sha ga na re. Hkrum sha ai ni nga na, n hkrum sha ga ai ni mung law law rai na, dan re manghkang hpe e, hkrum sha taw nga ai ni hpe mung n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte a yak hkak ai lam mahkra kaw na anhte hpe hkye la lu ai Madu Yesu Hkristu dai ni na a makau kaw nga ai re. Dai ni dai Madu hpe anhte kaja wa myit mu myit hkut kam hpa ai rai yang, dai Madu gaw nang hpe shalawt ya na re. Hta n-ga na dai ni anhte na asak hkrun lam hta, yubak a shabrai si ai ngu ai dai ngarai hta anhte ni hkrat sum mat ra na ni, si hkrum na ni re. Rai timung, anhte hpe dai kaw na shalawt ya lu ai Madu Yesu Hkristu dai ni nang hte rau rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa kam hpa ai myit hte, myit mu myit hkut nang kam ai hte, dai Madu hpang de nang sit shang ai rai yang, dai Madu gaw nang hpe hkye la na matu chyin chyin rai nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham sai, Karai Kasang a kasha rai sai nga ni yawng hkra hte na asak hkrun lam gaw, dai ni jang, Hparadisu hta e dai Madu hte rau rai nga ai. Dai hta n-ga, dai ni anhte a shinggyim asak hkrun lam nga pra ai asak hkrun lam hta e, yak hkak ai lam, kyin dut ai lam ni, mi sha tsun sai anhte law law hkrum sha na, hkrum sha ga na re, hkrum sha taw na re, rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, kaning re ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw dai n re kaw na mung anhte hpe shalawt la mayu re. Dai majaw nang hku na ahkyak ai gaw lam shagu hta Karai Kasang hpe kaja wa myit mu myit hkut kam ai myit hte shi hpang de anhte sit shang wa na matu grai ahkyak ai. Sit shang wa ai rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe shalawt ya na, hkye la na re. Dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye la ai gaw, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte hpe hkye la ai re. Wenyi langai hpe sha hkye ai n re ai, hkumhkrang myit masin wenyi masum hteng hpe hkye ai re. Na a hkumhkrang hta, na a hkumhkrang hte seng ai lam kaw na mung nang n lu lawt ai, nang gara kaw hkrat sum taw, dai hkrat sum taw ai kaw na mung Karai Kasang gaw nang hpe shalawt ya na matu re. Na a myit masin hte seng ai nang kaning re shara kaw nang jam jau, na a myit masin kraw lawang hta nang gade ram hkam sha gara hku jam jau taw nga ai. Ndai lam kaw na mung, ndai myit ningma ni kaw na mung, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu gaw nang hpe hkye la na re, hkye la lu ai wa re. Dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam hta, yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai kaw anhte du ra na ni, hkam sha ra na ni rai timung, Yesu Hkristu gaw dai kaw n kam du shangun ai majaw, dai ni anhte hpe dai wenyi asak hkrun lam hte seng nna mung, dai ni anhte hpe dai yubak a shabrai si ai ngu ai, htani htana si ai ngu ai, ari kaw na, tsin-yam kaw na dai ni anhte hpe Yesu Hkristu a sai a marang e dai ni anhte hpe hkye la sai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hpa baw naw myit tsang taw na, dai ni anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra ai dai Madu Yesu Hkristu nga ai. Dai ni anhte hpe galoi mung n kabai da ai dai Madu Yesu Hkristu nga ai. Nang galoi ahkying aten mi dai Madu hpang de sit shang wa ai rai yang, rai u ga, Madu gaw nang hpe galoi mung a la nga ai. Nang hpe galoi mung shi myit dum nga ai, nang hpe hkye la na matu shi chyin chyin re. Ahkyak ai gaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, kaja wa kam ai myit hte, dai ni dai wudang ntsa kaw nga taw ai dum ya langai mi wa zawn, kam ai myit hte dai Madu hpe anhte sit shang ai, dai Madu hpang de anhte sit shang wa ai shaloi, dai Madu a hkye hkrang la ai chyeju gaw, ya jang jang nan, na na asak hkrun lam hta hkam la lu na re. Dai ni nkau mi dinghku hta, n ngwi n pyaw lam ni law law nga na, kashu kasha ni myit n su ai, tinang a ningrum ningtau wa ni myit n su ai, maru marang kam ra ai asak hkrung ai, myit daw myit hten ai ni law law nga na, rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hpe hkye la lu ai Madu Yesu Hkristu dai ni nang hte rau rai nga ai. Nang Madu Yesu Hkristu hpang de sha myit mu myit hkut kam ai myit hte nang sit shang u, akyu hpyi u. Karai Kasang gaw nang hpe kaja wa shabyin ya na re, nang hpe kaja wa dai tsin-yam kaw nna nang hpe shalawt ya na re, nang hpe hkye hkrang la na re. Dai hkye hkrang la ai chyeju gaw, dai ni jang jang, dai Madu Yesu Hkristu hpe gaja wa nang kam ai myit hte nang Madu hpang de sa shang ai rai yang, dai Karai Kasang kaw na sa ai, dai Madu Yesu Hkristu jaw ya ai, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra de seng ai, hkye hkrang la ai chyeju gaw, dai ni jang ya ja nang, dai ni anhte langai hpra gaw hkam la lu na re ai, ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw dat mayu re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, kaning re ai ahkying aten, gade ram yakhak jam jau ai lam mi anhte hkrum sha nga ai rai timung, dai ni anhte hpe hkye la lu ai Madu Yesu Hkristu galoi mung na makau hta nga ai. Dai Madu hpe anhte galoi malap ga. Dai ni dai Madu Yesu Hkristu hpe wudang ntsa kaw jen noi hkrum ai dum ya lahkawng kaw na, dum ya langai mi wa zawn, Madu hpe anhte kam mara anhte n di ga. Dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte jahpoi asawng ai lam anhte n galaw ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hte dai Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai lam ni dai ni anhte koi gam ga. Dai Madu Yesu Hkristu gaw hkye la lu ai, anhte hpe e makawp maga ya lu ai, anhte hpe shalawt ya lu ai Karai Kasang re ngu hpe, gaja wa nang myit mu myit hkut kamsham ai hte, dai Madu hpang de nang sa shang wa na matu re. Dai ni ahkyak ai gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu hpe kam ai, makam myit grai ahkyak ai. Nang kam ai rai yang, Yesu Hkristu galaw ya lu ai, Yesu Hkristu dang di lu ai, Yesu Hkristu hkye la lu ai, Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya lu ai ngu hpe nang gaja wa kam ai rai yang, nang kam ai hte maren, kam ai shaloi jang jang, dai chyeju lam ni mahkra anhte langai hpra gaw hkam la lu na re. Dai ni ndai gaw Madu Yesu Hkristu dai ni anhte hpe tsun tawn da ai ga rai nga ai. Wudang ntsa gaw Yesu Hkristu tsun ai ga ni kaw na, dai ni ga gaw masum, nambat masum ngu na gaw, dai ni jang nang, nang ngai hte Hparadisu hta e du na re. Ndai gaw na di, anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe Karai Kasang Yesu Hkristu gaw dai ni ndai mungga hte anhte hpe n-gun jaw nngai. Dai ni jang nan, gaja wa Madu Yesu Hkristu hpe kam ai rai yang, dai ni jang nang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ra nga ai, hkumhkrang hte seng ai, myit masin hte seng ai, wenyi hte seng ai, chyeju akyu nra nlang hte gaw, dai ni jang nan, dai ni anhte hkam la lu na re, ngu hpe e, dai ni mungga hta anhte mu lu sai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte langai hpra mung, dai Madu hta anhte gaja wa kamhpa manoi ai hte, lam shagu, lam shagu, lam shagu hta, pyaw ai aten, yak ai aten, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, ahkying aten hpe n lata ai, ahkying aten hpe n kahka ai sha, dai Madu Yesu Hkristu hpang de anhte sa shang let, dai Madu hta anhte lashum lanoi rai nna, kam ai makam myit hte anhte matut na asak hkrung sa wa ga, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ngoi masum rai timung, langai sha rai nga ai, dai Madu kaw na ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai, bun lum gan ga ai chyeju ni, tun nawng e hkam la lu nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.